Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Tuáñra training di di din félai dile ehóno tuáñra hóde de asé, homot toloti de asé, baijje baijje ere de asé, hoicca fuain ókkol mari félaiye, ar usur fuain ókkol tuáñra nam bazai di di hén hoór. Tarfore de asé hóde aró hóde de asé tuáñra hóde din félai faribá, mula suá di hái faribá, uitará tuáñrar fotó besi faribá. Óra hára? Tuáñra añár hoódde mui honnúa. Añár question óilde hían, añár sual óilde hían. Óra hára, hontará? Tuáñra añár hoódde mui honnúa. Hín ki Ruáingga? Training der hoódde hín? Tarfore náki Bangladecór bordaror manúic? Ín honnúa? Nosiyót goródde íba honnúa? Manúic íba honnúa? Hín to zair bair aá foribó, hín hámaká Ruáingga óile to moóntu aiyóre tíya foittó falla. Há? Ehón ek hotá añí yar age ek hotá ki di, bedi bedi. Ki? Uggúa Ailamot hoó de uggúa manúic, Amir sáb, bála manúic, beci bura manúic. Híbare uggúa hoicca fua aiyére, tar baade asé siyasir ofisor muúntu yomma fakkar, bazarottú hoddúr aiyére diya. Aiccá aiyére ó mare, e bura óre hoó de, ó mare, añár nana, añár nana hoó de edin mori giyé diya, añár nana dóilla. En hoi, hollat dóijje dóri, ba hañdar cúru dóijje. No buzó? Te maincé hoó de, ó mare, ó fe Allah, añára sodusot maincé ói buli thaijjí. Tar baade bazarottú de asé mas aní dilo, gusso aní dilo, aiyó nana. Hoó de asé añár nana beci adoror añár, en hoi górot nizai rañdí bari hái raittar óiye. Biínna ki goijjé hoi faro né? Hoó de nana, añáttu biyar ottó óiye. Hoó de añí uggúa biya goríballa buli niyot óiye. Añáttu ek hoda cúna lager, ek hoda cúnar duanot zai. En hoi, e Ailamodore niye. Amir sáb, Ailamot, Ailamot ehóno asé né náki? Añáttu hóbor nai. Tuáñra kutuwa hoó de, tuáñra hoó de bosóra bosóri training di di roiyó. Tuáñra hoó de fotó besor, tuáñrare besi besi hár, e sei diba hoóra manúic a. Mozulum TV r mazé de asé, LTV de diya, manúic ibáre hoóidde. Era hora. Training dedde ítara hontara. Training hontara dedde. Hín ki Bangladecór manúic? Náki Ruáingga? Ruáinggalla zodi ham goródde óite gele hámaká Ruáinggar muúntu ana foribó. Íba haré haré fuain, haré haré nati futi, honnúa íba hon guruf ana foribó. Toi yíanor udaháron ekkán dahái tuáñrare. Ailamot hoó de uggúa manúic. Hoçé? Kutubalong ehóno asé né náki mori giyé, añí hoi no fari. Bála manúic, mani añára 18 bosór accílam de, ér bútore híbar dil bála manúic uggúa añára lon no fai, Amir sáb mikkáma manúic. Amir sáb. Toi íba keén goijjé, siyasi ofisor, kemin sasor ofisor, muúntu fakkar, asórottú óiye, fua uggúa hottú aiccé. Aiyére de asé saiyé sai, ó mare, hédin na hoó de añár nana ó mori giyé de, hoó de íba hoó de añár nana dóilla, ó mare, héen hoó hañdar cúru dóijje hollat dóri. Híte abbar de asé ói ri, nana óile nana. Te baade asé giyé, bazarot zai, mas aní dilo, gusso aní dilo. Tar baade loiyére nanare loi de hoçé gelo, górot giyé. Haró? Ailamodor górot. Ailamodor górot zai, rañdí bairé háiye. Raitbór nanare bou loi roiyé. Biínna ki goijjé hoi faro né? Biínna hoó de, añí uggúa nana, biya goríbolla sair. Hoó de ekká cúna kina forer. Hoó de nana, añár fúañti zaiyé na. Tuñí no gilé añáttu giya no laibo de. Biya goijjé fán de no laibo. En hoi, toi baade asé cúna kinto giyé. Ó bái ain, Ukiya bazarot giyé, Ukiyar bazaror mazé cúna, ek thikólla, der thikólla cúna ekkán dóijje. Dóriyére hoó de, "Nana, yián ekká soó sai." Keén yián gom óibo né? Hé, gom óibo, yián cúndor lage, nana yián hoiyó. Tar baade zasé ite yián fakot mazé keéngorí? Tar ze hoór bóri felaiyé. Bóri feli, baade hotún baade hoóde, "Nana, cúnagan loi táko né?" En hoói tar ze fottú hoóde niyalaiyé re. Aila Ahmodor átot diyé. Amir sáb Aila Ahmodor átot diyé. Hoóde, "Mui ekká aiyém, faní háito zom." En hoói, baár mikká neeli, sór soron mari dáiye ói. Óine? Dáiye re. Omar 1.5 gónta foijjonto nuaiyér ar baade asé manúic uáiye hoódde, giyé sodore hoódde, hoóde tuáñr manúic hoçé gel? Hoóde ikká faní háito giyé bóle, cúna de hoóde mor átot asé, zeçé zaibo zugói na. Hoóde cúna yián ikká dui hoóte rong. Omar saáde cúna yián cúna no. E cúna no. Te tolla hoóidde báiyain, manúiccúare maitti maitti fainná gula mara hoddúa. Ki minar hoói? E bura manúic héndilla maijjé, zormor mara maijjé. Toi ar uggúa Sóit Husen hoó, híba Amir sáb, ehóno asé. E háfes kanar iyór mazé ehóno asé ya, zohána asé de iyót. Óine? Híba yá ebbar de asé uggúa, ki sodor hoité forai felailam. Híba yá haz goittó, híbar fúañti haz goittó, mistiri ham goittó. Mani ukiyar uggúa Cáhazan sodor hoitó híbare. Ói Cáhazan sodor. Híbare hoói, baade asé manúic súrai aní, gunári diya foijjé hoói fare né. Iyó, tuñí tinnin der, sóbi beser, en on hoódde, tuáñra 50 bosóre kessú gorí no faro en hoódde, manúic ín honnúa? Ín hontará? Hítarattún agottú aiyére añára zedún Ruáingga asé, Ruáinggar muúntu tíya foribóu. Zibá neta, hone ki goittó saádde yián tíya foribóu. Añáráre foriso diya foribóu. Híba ki muftí sáb ne, hon modarasar muftí sáb, hon zagar de asé imam sáb, hon haró guccí, hítar mani detail diya foribóu. Híba leháfora hoddúr goijjé, en dile, tóile híbare maincé biccác goillé, toi híba hotá yián añára de asé ki gorí faijjum de, zonogone ye, decóitta ye faijjum de, yián ki ezzoinna ham no, no buzó? Hétolla, onora ze honó midiyaye meherbani gorí hotá iín aníballa nosaiyó, tuáñralloi hotá diyé de yó nái, wada goijjé de yó nái, tuáñra hé hotá hoibálla, tuáñrar híin no mana. Ítara zodi wada goittó, añára Ruáinggalla bóliyére zan diyum boi, añára zagalla en hoi wada ditó, añárattú de asé ítarar céba gora foittó, ítarar hotá luwa foittó, ítarar hotá fúna foittó, ítara haró fua añárattú sina foittó. Óine? Héndilla honíke no de, eçé duniya yiánor mazé de asé, wada diyé de híyan óilde Háfes Ataulla sáb. Háfes Ataulla sáb. Añára héen goríyére no de dé, añáráre 50 bosóre duk di faijjé dé. Óine? Yá híbare ziyólot mazé dóri loi giyé dé, héçe uddá hoódde ki ARSAr neta né, ói aññí ARSAr neta hoiyé. Misá hotá no hoóto. Aññí ARSAr neta. Yá itaráre dóille, honíkka bazíle, aññí di hoóiyo no fari. Añára hoóñtte itaráre giya diyí, zuban diyí. Hotá yián añára ar loibálla razi nái. Hotá yián ar hoibálla añára razi nái. Kiyá? Héndilla hoiyóre de asé, modarasar sanda tultó de maincé uá. Rocid bou uggúa hottú kini, falana modarasalla bóle hoi, dosana modarasalla bóle hoi, engori háita de, híba tulí félo. Híba tulí félo. Bou fua faillá de engori, híba tulí félo. Modarasa honnalla tulódde yián garanti ówa foribó. Yián tulí félo hotá. Eé, Rocid bou kini loiyóre de asé agagura, amam faila de, engori háila de yián né, yián ar no goijjó. Yián ottó nái. Kiyá? Dec báñgi giyói, zaga, zobin, so-sompotti biyaggúa félai aiccé. Bana beçi uá hañdor loi, tará de asé eçé bidecór mazé duñredde, giya gór bara di di. Bidecór mazé duñredde gór bara di di. Híte gór sálaiyére, toró thiañ di no faribó. Geranti dile di faribó de. Te zodi 50 thiañ hamaile, 5 thiañ di faribó de, geranti dile. Geranti sára ki honó ki no. Decóttolla ham goríbo buli hoi geranti diya foribó. Yián óilde ham. Endilla Miya Zamburur modorasalla buli hoiyóre de asé tui feçor modorasalla tuilló de hín de asé ar ham no goijjó. Hóbordar. E, tuáñra ziíne ki goijjó? Midiya kúillo, hóbordar, geranti zodi decótte mondu geranti no de, ar decótte kobul no gore, meherbani gorí tuáñra manúic ín eçé midiyar mazé no aníba. No aníba. Eçé razar bándar nái. Buzí faijjó buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullah.